Om Swastiastu. Inggih semeton titiang, rahajeng wengi. Titiang Ida Déwa Nyoman Merta Semara Bawa. Rahina mangkin, ring galahé sané mangkin, pacang ngaturang puisi Bali modern ring galahé tanggal 15 Juli warsa 2021. Puisi sané jagi pacang aturang titiang puniki utamannyané katurang ring dané sané sampun mantuk punika Beli Alit Jul. Puisiné puniki mamurda Nidra Pitu. Sambada Beli Alit Jul. Inggih durus piarsayang. Rikala nyusur margi ageng tur sripit, regepang tiang, regepang tiang tindakan batisé. Sahasa manolih ambarané kaliput gulem. Anginé umyung ngranayang don-don punyan waringiné labuh. Sahasa mura. Inggih rahayu, Dé Mardi. Nadaksara titiang ngatonang umah. Ia umah biasa. Laut tindakang titiang, tindakang titiang batis titiangé nuju umahé ento. Sahasa ngatonang anak istri sedeng mabaca buku. Makelo titiang ngatonang anak istriné ento. Plak! Tepukan lingané ring bahu. Tepukan limané ané anget. Titiang nyobak manolih ka duri. Kegiat atiné nolih muané manis tur nyengir, pipiné ané gemeh tur ngaé gemes ento. Yéh, Beli Alit, dalem ati pusuhan titiangé ngruntag. Tan sida pracaya tekéning unduké buka jani. Tiang tuah kedék ring pragayan beli. Ané ngranayang titiang tan sida metu tutur. Serasa panyingakan beli ngranayang tiang inguh, binguh, tur caket. Wantah kedék ento ngranayang musna sakancan sekelan manah. Titiang nagih ngelih, nanging katunjel baan bagia. Katunjel baan kedék ulian pragayan beli. Kadén tiang beli lali. Kadén adin tiang, Beli Bandung. Tusing. Wantah di jagat pangipian. Pinaka panguntat. Pinaka panguntat titiang kacunduk tekén beli. Diastun tiang tekéning beli sampun mabinayan genah, mabinayan linggih. Nanging beli setata ada ring sakancan pikayunan titiang. Nadaksara tongos titiang macangkrama tekéning beli. Mauwah. Ditu di plangkané ageng. Beli. Sahasra. Sawitran beli. Pada makenyem. Lantas beli sayan doh. Sayan doh. Wantah ngagapin titiang antuk kenyeman beli. Tuah ento, tuah kenyem beliné. Ainggih, semeton titiang sareng sami. Wantah amunika puisi sané sida katurang titiang. Titiang wantah nunas pangampura ritatkala titiang ngabaktayang puisi puniki nénten anut ring arsa para semeton sareng sami. Inggih wantah asapunika sida atur titiang, titiang puput. Suksma.